Kito mulai on pit di jam 4 lewat 6. Semoga orderannya gacor. Dapat GoFood. Ngantarnyo dekat, ngambeknyo lumayan jauh. Kito gaske. Rianti ya? Berapa? Rianti ya? Iya. Selesai. Goret dari Talang Putri Keping. Selesai. Posisi jam 5, matahari masih terang nian. Posisi kita di Palembang Icon. Mewah. Posisi kita di Palembang Icon, Lur. Jadilah numpang bedingin. Selesai. Makasih ya. Selesai. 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 GoFood Grocery PS. Hari ini target kita cuma nak lunasi utang Gojek. Alhamdulillah, utang sudah lunas dengan total 11 orderan.